Ullumikkut ulloq tassaavoq adventip sapaataasa pingajuat. Adventip sapaataasa pingajuanni pulaartoraarput Kulusummiu Hans Kuitsi. Isiginnaarluarisi. Hans Kuitsi Kulusuminngaanniit, ullumikkut Nuummiuuvunga. Taava nuliaqarpunga. Meeraqarpugut tallimat, ilai peroreerput, taava ullumikkut pingasut maani, meeqqagut nukarliit taakkunaniilerpagut. Ja. Uanga ulluinnarni sanasuuvunga, sanasutut innarsimasuuvunga. Qanga immaqa ilannguteriarukku 1980-imi Kulusumi inunngorputit. Ja. Soorunami. 1980-imi inunngorsimavunga Kulusumi, upernaakkut, aasakkut inunngorsimavunga. Nuannersoruttorfiani. Hansi, adventip tungaanut eqqaamasatit siulliit suuppat? Ja, taava tassa adventit eqqarsaatigissagukkit piareersarnerit tungaanut aallartikkaangata, Kulusumi ullumikkutut eqqarsaatigissagaanni imatorujussuunngilaq. Kisianni nuannersuaq aajuna uannut eqqaamasakka annerpaat atuarfimmi piareersarnerit ingerlattaratsigit. Nuannequtaa uaniittarami aamma periarfissinneqartaratta, sanalussinnaavusi, arlaanniluunniit sanasinnaavusi, poortugassanik sanallusi. Taakku ilanngullugit taava naneruutit piareersarlugit, immaqa oqaannarani decembarip aallaqqaataani atortussaaq. Aamma ullorissat tamakkua piareersaatit. Eqqaamasorujussuuakka taakku tungaanut orpilu. Orpik Kulusumi ikinneqartarnera taanna. Aamma puigunaatsugusarami. Puigunaatsut arlaannik oqaluttuarsinnaaviuk? Tassa uannut puigunaatsut uaniikkami, orpik ikinneqaraangat inuit nunaqqatigiit ataatsimoortaramik, ataatsimooraangamik, eqqaamasarpara nalunaaqutaq pingasunut taarsilaareersoq pigaangat taava, aana nuannersuaq ataatsimooraangatta kissalaartarami, taavalu aamma tassani sunaana pillugu ataatsimoortugut. Taava erinarsoqatigiit erinarsortarami, taavalu imaluunniit nunaqqatigiit tamarmik aamma erinarsortaratta. Tassa taanna nuannersoq, orpik ikinneqarnera, puigornaviarpara. Ilissimi ilaqutariillusi adventilernerani qanoq pikisarpisi? Adventilernerani aamma sapaassuit taanna siulliat, oqaannarani taamani sapaassuaq ila. Taanna pigaangat nereqatigiinneq pineqartarpoq. Taava kisianni aamma uanga nalinni Kulusumi immaqa kiffaasarama imartartartoq, allanillu aamma piareersaatini unameqataasoq, akisussaaqataasoq, qilanaarnartarpoq, nuannertarpoq naammassinissaq, taava naammassigaangat tamakkua pigaangata, uanga qanoruna. Nalunaajuarpara ulloq taanna sapaassuarmi peqataasussaallugu nuannaarluta ila. Nuannerutigisaramiuk uatsinnut, meeraqaterpassuit, meeraqatigiulluta, qilanaarsimalluta, ataatsimoortaratta ila orpimmeeriarluta, angerlakaalluta, angerlakaariarluta, nereqatigiilluta. Uanga eqqaamasanni immaqa angaakkunniittarpugut ullut taakkua. Taava angaakkunni nerrittarpugut. Adventip pilluarnartui suut eqqaamavigit? Tassa pilluarnarnerpaaq una misigisarakku, kikkunni tamani asanninneq, piumasaqaatitaqanngitsoq. Kissalaartoq, tipaatsualaarnartoq, qanoq. Ilaatigut maani meeraalluni, taanna pisariaqartittuaannarput ilaa. Tassani pisaratsigu kikkunnit tamanit nunaqqatigiinni ilaa, ikittunnguarni kisianni taamani immaqa uagut meeraatta nalaani amerlalaaraluarpugut. Kisianni taanna pilluarnartua misigisarparput. Kulusuk nunaqarfiuvoq nammineq oqaatigaat taamani ineqarneruvoq. Inuiaqatigiit qanoq atalertarpisi? Tassa inuiaqatigiit taamani ukua, uanga eqqaamasanni nalitsinni peqatigiiffiit amerlanerugamik. Peqatigiiffiit amerlanerunerani tungaanut aamma piareersartarami assigiinngitsunik ilagiit aamma suuneq eqqaamanngilara kisianni timersoqatigiit assigiinngitsullu piareersakaasarami. Taava piareersarnerata nalaani uagut qanoq tamakkua misigisarpagut, suut piareersaatigisaanik atorneraat. Eqqaamasammi ilaa, nuannersuuvoq kisianni maani meeraalluni, qanoq eqqarsarnalaartoq, paasisaratsigu inersimasuinnaannguaq una katersortarfimmi katerittussat juullip nalaani pisartoq. Immaqa puigunaatsooq uagut tunulliutsinneqalaartaratta. Taava inersimasunngorama aatsaat iluamik erseqqissumik paasilerpara qanoq aamma pingaartigisoq. Taakkunannga aaqqissuisuninngaanniit, imatut nunaqqatigiinninngaanniit. Peqatigiiffiit taamatut assigiinngissutigut suliaqartarnera uannut puigunaatsuunikuuvoq. Hansi, adventiniit uku decembari iserfigigaanni immaqa nalunngilarput ammartagaqartarpugut. Illit qanoq eqqaamavigit taakkua? Ja. Ammartakkat assiliartaqartarput, nuannersunik, eqqaamaniarpara taanna. Ilaatigut immaqa aamma eqqaamasanni ilaa uaniipput puigunaatsut ammaraangatsigit uumasut, kalaallit uumasuata taakku assigit. Taakku uannut aamma puigunaatsuunikuupput. Taava aamma eqqaamasammi ilaanniikkami, qanormaa, juulimmaajaraq qeqertariarlugu imaluunniit katitertagaq taamatut nusullugu imaaliortartoq. Taanna aamma nuannersoq ilaanniippugut. Mamakuutortaqanngillat. Kisianni titartakkat qalipaatigissut, nuannersut, isumaqarsuaartut, takorloornarsisartut, taakkua immaqa poortungaarannguaq. Taava sunamita iluaniippa? Ila qilanaarnarsilluni juullimut. Hansi, juullip tungaanut immaqa adventini juullikkunnilu sutortarpisi? Juullip tungaanut. Sapaassuarmi. Sapaassuarmi. Taakkua alutornartuaannarput, nalunngilagut immaqa kamsteg, tassa flæskesteg taakkua iganeqartarput aammalu qeerlutuut, taava kisianni aamma aanaga oqartarneratut nammineq kalaaliminertaqanngippata. Nammineq nerisassaqanngilaq taamatut oqartarami ila. Kalaaliminertoqqaartarpoq aamma. Taava aamma tassami aana tupinnanngitsumik utoqqaagami, taakkua aamma ilaaqataapput. Atuarfinni decembarimi susarpisi? Ja, atuarfik tikissagukku nuannersuaq tassa aamma decembari aallartitsinnagu imaaliortaratta, imaluunniit imaaliortaramitigut ammartagaliorluta. Atuartut tamarmik pissaannik. Fællesmødertaratta ullaakkut, naapeqqaartaratta. Qinoqatigiillutalu, taavalu tussiaqatigiittaratta. Taava tassani aalajangerneqartarpoq klassi sorleq una ammaassasoq. Aammalu kina klassimi. Ammartagaliat imaattarput, tassa uagut nammineq titartakkagut. Klasseqatigiit tamarmik titartaasarput. Taava titartaagaangami, titartagaa taanna, titartarneqartoq, immaqa oqaannarani klassiup iluani, immaqa ataaseq marluk tiguneqarsimapput toqqarneqartut ilinniartitsisuninngaanniit. Taama allaamma taamatut. Taava qaamaniakanniva, siullermik imatut ittarami pissanganarsiartuaarlutik. Kusanarneqqusaallugit. Taava 22-usuaq qaamanikuuara titartagara. Tassa imaappoq, pingaarnerit ilaat. Nuanneqaat taanna uannut misiginikuusara, titartaaqqissaarnikuugama kusanarsaarniaqqissaarlugu. Tassa, taamaaliortarpugut aamma. Erinarsornermi juullisiutini? Ja, ukioq, 7. klasserluta eqqaamasara nuannernerpaajuvoq. Taamani, atia taalluaannarukku Ingi Petersen, qallunaaq, ilinniartitsisorivarput. Taassuma, tuluttoortalernitsinni ilinniutigitsigalugit uagutsinnut immaqa oqaluttariaatsit, imaluunniit oqartariaatsit. Taava tuluttut, Silent Night, Holy Night, qanma? Holy Night. Holy Night, aap taanna. War is Over. Taava Jingle Bells. Taakkua ilinniarnikuugatsigit, uagutsinnut assut alutornartut, nuannersut, tiguartinnartut, qanoruna, erinagissilluta naggataatigut qaannaraanni, sungiusagaaratsigu, ilinniagaaratsigu, uagutsinnut aamma immersornarami, pilluarnarami aamma ilinniartitsisorput taamani aamma taanna pikkorikkami tassuuna tungaatigut. Taava qilanaarnarluni angajoqqaanut tusarnaartitsinissatsinnut akersaalluta tusarnaartitsivugut. Taamani aamma pissanganartorujuuvoq, taanna tikinnissaata tungaanut. Naammassigatsigu uanga, eqqaamasanni aamma imaappoq, atuaqatigiulluta ataasiakkaajuulluta kisimilaaraangatta atortaripput. Nuannernermik. Uummatinnut ikkissimavat? Ja, tassami eqqaajuaannaavippara juulleriartornerit tamaasa taakkua. Kimittoqaat. Suu, nuannersut taakkua. 80-ikkunni nerisassat ullumikkutut inngillat immaqa frugtikujuit. Illit nammineq qanoq eqqaamavigit? Ja, taava tassa naatitat eqqarsaatigissagaanni, aasaanerani umiarsuaq kingulleq aana imaaliortarpoq. Frugtit kingulliit pisiarigunigit tungaanulluunniit, naluara eqqaamasarama malillugu immaqa timmisartukkut tisoqartarnikuuvoq. Taava taakkua kingulliit imaluunniit juulliliivinnerani pisiarisarpaat. Kisianni aamma tusarsimagaangamikkit ajornalaassasut taava poortoqqissaariarlugit qeqititsivimmik milisarpai. Juullimi pissatsinni. Susaannginniassagatta. Aana taamaaliortarnikuuvoq. Kisianni aamma, qanoq, naatitat eqqaariarakkit tungaanut eqqaavara Ajaga, ajagigaluarama massakkut oqassaguma. Taava aappaqarami imaluunniit ueqarami qallunaamik. Taava qallunaat taava mittarfimmi ineqarlutik. Tikittaramik. Tikikkaangami iipilerujussuit, appelsiinerujussuit nassartaramigit. Aa, sunaakua taakkua takullugit nuannertigisut. Puugunaatsuup uannut aamma kimeqarsuartut, mamarsuartut, uannut tunniuttaramigit. Piluaagama oqarnerani anaananni tassami taamatut. Tassa taakkuupput aamma. Juullimut pikisarnersi aamma qanoq eqqaamavigit? Juullimut pikineq, uanga nammineq pikineq aallartittarpara atuarfimmi. Atuarfimmi pikinerpaasarpunga tunissutissannik. Sløjdimik taasarparput, sløjderaangatta sanalluta. Immaqa puigunaanerpaat ilaat uaniikkami aalisaatinut imusivik sananikuugakku taavalu timmisartoq. Sorpassuit sanasarnikuuakka qaammakkilakka ilai sorpiaanersut. Taava kisianni taakkua eqqaamasanni timmisartoq kusanarami assut. Ukiaaneraninngaanniit sanalerparput ingerlateerusaarlugu eqqissilluta. Taava ilinniartitsisarpoqarami juullertinnagu naammassissagipput. Taava nammineq eqqarsaatiginiassagatsigu aamma. Taava eqqarsaatinnut ingerlaannaq anngukkami tunissutiginiarpara. Tassa taanna tunissutiginikuuara timmisartuliara juullikkunni nuannarigaakkanni, nammineq sanaanni puigunaatsimik aamma taanna tunniussarinikuuara. Ullorissat juullimut pinnersaat qanoq eqqaamavigit? Aa, ilaana tassa atuarfik qiortaatitsisarami atuarfimmi, katersortarfimmi. Angajoqqaat tamarmik nunaqqataasut tamarmik peqatigalugit. Tassa taanna nuannersoq aamma. Imaakkami juullerpaluttut sanagaangatsigit angerlaattarpagut. Kisianni aamma taamaattoqaannannginnami, orpik aamma pinnersartaratsigu katersortarfimmiittoq. Juulliaqqami tassa taanna pinnersartaratsigu aamma. Taava nuannequtigisarpaat aamma unammisitsisoqartarami. Tassa ulloriaaqqat taakkua ikkussortakkagut ilaa mikineqqusaallugit. Mikinerpaamik sanasoq taava ajugaasarami. Aamma immaqa uummataasat kusanarneqqusaallugit. Taava taakkua tamarmik ilanngullugit en, to, tre. Taava taakkua aamma siaartartuliat takineqqusaallugit. Tamakkua aamma eqqaamavakka, taama ulikkaavittarpoq katersortarfik. Tupinnaqaaq eqqarsaatigilerlugu taama nuannertigisoq misiginikuusimallugu Kulusumi. Hansi, ullukinneq arlaatigut malunnartittarpisi? Aanaga, aanama malunnartittarpaa imaalillugu ullukinneq nammineq misigisaramiuk. Tassa ullukinneq nammineq oqartarpoq, tassa ullukinneq malunnarpoq aasiit aana. Taava oqartarpoq: Tassa neriuut. takkussilerpoq qaammariartoqqilissaaq. Tassa aanama taanna oqaasigisartagaa uanga meeraanini paasisinnaannginnakku. Eqqumiigilaartarnikuugakku. Aatsaat tassa immaqa inersimasunngooreerlunga iluamik paasilerpara qanorpiaq. Ulluni aasiit makkunani malugivara taarneq tarrajunnera, taava taakkua pineranni ullukinneq tassunga tungaanut eqqaaqqajaannarpoq ullukinneq. Firsikkinni ullukinneq imannak nalliissisarnikuuisi 90-ikkinni? Naamik, uanga eqqaamasanni naamik. Kisianni taamaallaat eqqaaginnartarpaat malugalugu. Ullumikkutut inngilaq. Ja, ullumikkut sorusukkaanni. Juullimut ikaarsaariarutta. Juulli, juullimi. Susarpisi? Ja, tassa taanna qilanaarnartua, qilanaarnarnerpaasartoq juulliaraq. Juulliaqqap ulloq taava. Kisianni aamma uagut una tassa juullip tungaanut iluamik pisitaqarpiarneertut, piareersarpiarneertut. Aatsaat imatut aallartittarpugut, imaluunniit aallartittarpugut meeraaninninngaanniit uagut innarutta taava juulli pisitalersussavaa ini. Tamarmik. Qanoq alutornartumik, nuannersumik. Iterniassagatta juullerpalaalersimasoq. Orpiaqqat taamani, orpiararsuarnik pereertarpugut qaamaniakkanni. Taava kisianni juulliaraq taanna pileraangat soorunalimi immaqa tamatta tikittarparput meeraalluta sinissaarunneq. Quiarusunneq. Qaseriarmita quiartornerpunga, qaliaqaratta, qalianiittarattami. Imerusullungalu qilappunga. Uffa ilaatigut marsilaarlunga. Meerartarfiup ataatigut imaluunniit tassuuna nuilaarlugit susoqartoq una. Ila isigisarakkit kangitsinni qaliani uani, meerartarfiup killingani, poortukkat qinngorpiaani ilioqartaramigit. Taava makaageeqqat mamakku tamakkua tassuuna ilioqartaramigit. Taakkua qilanaarnartaramik. Ullaakkumut. Nerrivik takunissaa. Tassa juullerpaluttut tamakku ikkussorneqartut. Sunaana taama nuannertartigisoq. Pilluarnertartigisorlu. Mamakujuit kaageeqqat assigisaallu. Ja. Naatitat mamakujuit, kaageeqqat tamakkua. Taavali kalaallit kaageet. Taanna mamarnerpaasarami. Qilanaarnerpaasarpoq aamma. Kisianni mamakujuit taakkua aamma oqaannarani ila nalunngilarput juullikkunni aatsaat ilanngartaratsigu iluamik juullikkunni. Taamaammat aamma qilanaarnerpaasarpoq. Tarrajussinissaa imaluunniit taarsinissaa. Taava silatagiarluta aallartittarpugut. Iseraanni mamakuunni tuttulioraasit. Poortuilerut. Hansi, juulliaqqami qaqugu naalagiartarpisi, qaqugulerpili kaavittarpisi? Tassami qularnanngilaq, taanna qulinut naalagiarneq ingerlattarparput. Taava tassa qulinut naalagiareeraangatta aamma naalagiarnermi pivorleertaratta. Pivorleerneq ingerlattarparput. Aamma juullip tungaanut taanna aamma sungiusartaratsigu, alanngaangassat pivorleernermi. Taanna aamma nuannequtigisarpaa. Taava pivorleerneq taanna naammassilluaraangatsigu, tunniussaqarluaraangatta, aamma qaagu imaluunniit nunaqqataasa nuannaartaramik, alanngaarsinnaalluaraangatta. Taava naammassigaangatta nuannequtigisaramiuk unartaa, orpiliartaratta aamma katersortarfimmi. Katersortarfimmi orpiliaraangatta, qanormaa, mamakujunnguit imannak poortugaat qilaasut assigiinneq ajorput. Aamma eqqaamasanni ilaanni, uani imatut pisoqartarnikuuvoq trænmastat, mittarfeqarfimminngaanniit tikittartut. Taakku tikikkaangami, juulimaaq. Taamatut, ila, Taasartagarput taanna tikittarami aamma pajuttoq. Aamma eqqaamasanni ukiulaanni imaaliornikuuvoq qulaatigut ammartarami trinmastat. Mamakuuttuni millersuataartoq. Uagut malersuukkipput. Nuanneq, alutornartoq mamakujuvit, sumigaanniit pisimalerput. Immaqa Tysklandimigaanniit, naluara. Ilaqutariillisi qaqugukkut orpikaavittarpisi kikkullu? Imatut uagut orpeqarneq ajoratta, kisianni qaaqqusaasarnikuuvugut, taava kisianni aamma nereqatigiinneq pingaarnerpaasarami. Ilaqutariilluta taanna pisarparput, nereqatigiinneq. Taava unnuk taanna nereqatigiinneq, ataatsimoorneq nuannersimisigisarparput. Taava kisianni unnukkut eqqaamasanni aamma qaaqqusaanikuuvoq imaappoq atitsinni orpeqartaramik taakkua. Taakkuninnga aamma puigunaatsorsinikuuvunga. Orpiliarnerminnguaq peqataarusukkutta. Alutornartorujussuuvoq orpeqarneq ajoratta, saperunaramigit anama eqqaamasanni kisianni immaqa aamma naluara immaqa qaatuutinngeriaramigit soqutigivallaarnagit uanga aamma. Kisianni orpiaqqat, pisikkit, alutornartut taakkua piginikuuarput. Taavami inersimasunngoriartorninni juullitit meeraaninni juullertarsimaninninngaanniit ileqqoqalerpit? Tassami ullumikkut ingerlaannaq eqqaassagakku nuannersuaq uani taasinnaavara paniipput Savalimmiuni juullisiornikoq ukioq kingulleq. Assut juullerput maqaasersuaraa. Aliasutugasaavoq uagutsinnut nammineq uagutsinnut angerlarsimaffitsinni iserusulluni. Pilluarnartua misigisaramiuk, eqqissilluta juulli atortaratsigu. Aamma meeqqat pingaartinnerpaasaratsigit. Taanna uanga qaattuussara, nerrivik amigaateqartinnagu, sunik taavalu aamma immaqa igaat unnukkullu peqatigiinnerit. Taava silatagiaaneq taanna meeqqatsinnut uanga ingerlateqqikkatsigu. Silatagiaqattaartaratta Maniitsumi, aamma Aasianniilluta taanna aamma taava maani. Nammineq taanna ingerlateqqinnikuuara. Taava ullumikkut sorpassuaqaratta, oqarnittut taava sujumagaanni ila, qanoruna, aamma uannut oqaannaraanni, Tunuminngaanniit maanga, kitaani pininnut, allaanngilaq suna tamarmi periarfissaq oqinnerugamik. Aamma eqqaasalernikuuara tuttu. Taanna pigisalernikuugatsigu. Assut pingaartutut inissinneqartarnera uanga eqqumiigisarnikuugakku. Tunumi taanna atugarinnginnatsigu. Sunaaffami uannut aamma taanna pingaartorsuanngorniarmat, nuliamalu aamma taanna assut mamarigamiuk. Taava soorunalimi aamma meeqqatta. Tassa taakkua piareersaatit ilaanniittarput pingaarnerit ilaanni. Ukummi 23 pigisarpisi immaqa qanoq ilertarpisi massakkut meeqqasilu mikigallarmata? Meeqqagut mikigallarmata taanna uanga qaattuunnikuusara ingerlateqqileraluarpara. Sinileriarpata aatsaat pikilluta aallartilluta. Ila soqarpiarnani. Ammartakkat, Ulloriaq, taakkua naneruutit takusinnaasarpai. Taava kisianni tassa innartittarpagut, sunaaffami aamma uagut, qanoq, uanga misiginikuusakka aamma taakkua misigivaat, angajulliunerusut. Qanoq, sinileriarpata imaluunniit innarteriarluni naluarput sinilernersut. Innartikkaangatsigit tassa pikilluta aallartikkaangatta tusaalisuarput oqarpallattoqartoq: Anaana, imaluunniit ataat, quiliu. Taava patoriarlugu quiartortittarparput. Imaluunniit taava perianngitsoq: Anaana, ataata, qilaliuk. Taakkua misiginikuusakka aamma taakkua misigeqqikkaat. Tassa taanna nuannersoq. Taava kisianni ukiuni kingullerni malugivara pinnersornerit, juullerpalaarnerit aallartiartalerparput. Soorlu massakkut aasiit juullerpalaalereerpoq angerlarsimaffik. Meeqqanut nalinginnaapajaarpoq. Imaluunniit nuanniinnarporluunniit taakkununnga. Inersimasunngorluni, meeraqalernikuulluni, juulli aamma allanngorpa? Ilaana, tassami taanna inersimasunngorluni meeraqalerluni soorlu nammineq meeqqat taakkua assut pingaartinnarnermik aamma, tassami uanga immaqa uaniinnerusarpunga, meeqqakka tipaatsuataarlutik nuannaarlutik ullut taakkua atussagaat, qissillutik, pilluarluta, ataatsimoorluta. Taanna pingaarnerpaasoq uanga oqarsinnaavara taanna pingaarnerpaajuvoq. Meeraaninni oqaatigivat ataatsimoorujussuartarpusi, aanakkusi, ilaqittasi. Massakkumi? Ja. Tassa massakkut, qanoruna, maani Nuummi oqaannaanni uaguunerusut ilaqutariit juulliaraa atortarparput. Taava taanna juullikkut ingerlanerani kammalaatit nalunngisat ilisarisimalikkat ilaquttat, taakkua qanoq, pulaanngikkutsigit qaaqqusarpugut neriartoqqullugit. Ullut tulleriiaarlugit taamatut taasiakkaarlugit. Ullutsinni juullimi pinnersaat mamakujuit allaat nerilernikuupput. Ilaana, ila tupinnartaqaat pinnersaatit takusassarpassuit, qinigassarpassuit, juullereertaratta imaalilaaginnartoq. Taava nalunngisamma oqarfigisarpaannga, maani Nuummi Nuussuarmiluunniit najugaqartut. Qinngorpunga tikikkaanni decembariup aallartiinnartoq tassa juullereertarpoq. Juullerpalaarsuaq. Soorlu Amerikamut tikiinnarlugu. Ilai taama oqartarami. Immaqa Amerikamiinnikuusimasut. Hansi, nammineq juullisiutinik erinarsuutinik suut nuannarinerpaavigit ulloq manna? Ja, tassa uanga nuannersut taakkartorsinnaasakka amerlaqaat kisianni immaqa meeraaninninngaanniit, una qaattunnikuuakku meeqqat nipaat. Aamma meeqqatsinnut ingerlateqqinnikuugatsigu ila ilinniartissutigalugu meeqqat nipaat silatagiarnermut atortaratsigu. Taava aamma puigunaatsuaniittarami uannut una aanama nuannarilluinnagaa inoqatikka ukorsii. Tassa taakkua nuannarisorujussuuakka aamma. Taava Maniitsumiinninni nuannersoq, una puigunaatsunngornikuunnut qiianartumik seqernup. Taanna qanormaa qiianartumik, taanna uannut nuannersorujussuuvoq aamma nuliannut. Taallartai isumaqarnermik ullumikkut taavalu aamma immaqa qaangereersimasut taavalu aamma immaqa aniguisimaneq taakkua ila qujassutissannginermik, taakkua uannut ullumikkut pingaartorujuupput eqqaasassat. Juulli aamma taanna nammineq oqaatigivat qimagunnikut eqqaamanarsinnaasarput. Nuannaarnissaq kisiannili aamma taanna inissaqartitsinissaq taanna qimagussimasunik ilinnut qanoq atortarpit? Ukiut kingulliit qaassagukku, ullumikkut aanaartoramiuk atsaga meeqqama taanna maani iliveqarami. Taava tassa qimagunnikuunerani tassa iliveqarfiliarparput. Taavalu aamma uanga qaatuusanni taakku ilaasa silalinngiarfigisara imaluunniit nerinersorfigisara juullisiorpik. Taamatut aamma ukiut kingulliit taamaaliorpugut. Qanoruna. Aamma eqqissinarpoq pilluarnarluni soorlu aamma qujaffigalugu nuannersumik misigitissimagamitigut inuugallarnermini. Juullimi massakkut tassa adventip pingajuat ullumi. Juullikkinnisussavisi? Ja, taamatut qilanaarnertuut aamma nalunngisagut oqaloqatigiillattaareeratsigit neriartussisugut, taavalu kisianni juulliaraq meeqqatsinni pingaartittaratsigu ingammik massakkut suli nukangasoqariarmat, aatsaat tuartunngortoq manna, ukioq manna. Taava silalinngiartilaassavarput, imaluunniit silalinngiaqatigalugu. Taannaannaannginnami, kisianni aamma silalinngiarfigisat kissalaamik asanninnermik tunillugit, pilluarnertumik misigisaramikku. Taanna aamma angukkuusuttaratsigu. Neriuppunga aamma ukioq manna taamaaliorsinnaajumallunga. Naalagiartarpisi? Ja. Tassa naalagiarneq oqaannarani taanna pingaartitarivarput, aamma meeqqatsinnut aamma ingerlateqqikkatsigu. Tassa naalagiaqatigiittarpugut. Aammalu tassani naalagiaqatigiinnermi inuit naapittaratsigit. Pilluaqqoqatigiinneq ila. Sapaatip-akunnera taanna misigisaratsigu. Pilluaqquserusuppunga juullimi aammalu ukiup naanissaanut assut ajunngitsumik kissaallugit. Ukioq taamallu iserluaqqullugit, nalunngisakka, ilaquttakka, avannaaniittut, Avanersuarmiittut, avannaaniittut, Qeqqaniittut, Kujataaniittut, Tunumiittut ilaquttat, tamaasa uumammi qamannga pisumi juullimi pilluaqquassi, qanortoq juulli ilissinnut tamassinnut iluanaarnartuuli uumammi pisumi, kissalaartumik, asanninnermik, aammalu suli neriuuteqalertitsisumik. Ukiorlu naanissaanut tamassi aamma kissaappassi ajunnginnerpaamik, aammalu neriuutigalugu ukioq nutaaq aamma aallartilluarumaarassi ajornasi tamannguassi meerannguit, inuusuttut, angajoqqaartat aammalu utoqqartat tamassi pilluaqquatsi.